N'oubliez pas, j'espère que vous allez tous très bien aujourd'hui les gars. On se retrouve pour une nouvelle vidéo de glitch Fortnite. Avec ce glitch, vous pouvez faire en sorte que le feu de camp ne s'arrête jamais. Et quand on parle de feu de camp, ça sera à faire en mode Battle Royale. Pour commencer, vous allez allumer le feu de camp et vous allez rester au moins 5 secondes. Et là, vous allez vous écarter. Et là, on va un peu attendre et vous allez voir que le feu de camp, il va pas s'éteindre. On va bien s'écarter. Là, il va pas s'éteindre. Là, normalement, le feu de camp, il doit être éteint depuis longtemps, mais il est toujours pas éteint. Là, ce que je peux faire, c'est me rapprocher. J'attends un peu 5 secondes. Là, ça fait 7 à peu près. Je m'écarte. Ça va toujours pas s'éteindre. Je me rapproche. Et là, je repars. Je vais un peu attendre. Là, il s'éteint toujours pas, mais si je me rapproche et que je reste environ 10 secondes, un peu plus, vous allez voir qu'il va s'éteindre. Hop, voilà. Je suis resté un peu longtemps et là, il s'est éteint. Et en fait, ce qu'il faut faire, c'est juste rester 5 secondes, 7 secondes, après repartir, attendre un tout petit peu, revenir, et faire ça plusieurs fois. Là, je l'ai rallumé et je vais rester à côté, vous allez voir qu'il va s'éteindre beaucoup plus rapidement. Voilà, il s'est éteint, mais là, je vais l'allumer et je vais partir. Et là, il va pas s'éteindre très rapidement. Voilà, c'est tout pour ce glitch. J'espère que cette vidéo vous aura plu. N'hésitez pas à vous abonner et à liker la vidéo. Bye bye.